refle bann paran. Si letan, si letan, kan bann paran pe plin zot zanfan, zot dir koumsa, zanfan zordi foutan, bien mal elve, napa rekonesan. Si letan, si letan. Enn lapremidi spesial pou selebre enn artis apar, pou selebre enn lar osi rar. Nou finn tann Stéphane zwe, boukou dan zot konn li sante dan group Etayi avan. Me Stéphane, li enn artis miltidimansionel, multi-talented. Li ena boukou, boukou, boukou talan. Mo'nn kotoy li, mo krwar, ena omwin 10 an aster. Preske toulezour, dan bann aktivis, dan bann konba, dan bann refleksion intelektiel, dan bann refleksion politik, kraz baraz ansam, dan Pon Kounet trwa fwa, arete ansam a plizier repriz lor koltar, fer fas a rayot ansam. Me nou la zordi pou selebre so lar politik. E nou pou ena trwa, kat kamarad ki pou koz enn tipe lor travay Stéphane. Me nou la pou selebre sa. Prinsipalman, sa se nou nouvote. Ena enpe bann ilistrasion la ki lor bann banner. E sa bann ilistrasion la, mwa mo gagn li kouma enn demars de Stéphane pou sey adres, esey konpran e met enn vizion lor apepre 400, 500 bann ane ki limanite inn evolie, si nou kapav apel li, depi lepok Christophe Colomb al koloniz Lamerik, kontinan amerikin, ziska lakriz ekolozik e lakriz klimatik dan lekel nou ete aster la, e laposibilite ki nou rekonekte noumem avek lanatir. Alor, se enpe dan sa kontex la, pou explik, kouma dir, met an term artistik, sa lepok ki nou pe viv. Lepok ki nou pe viv, se lepok ki nou apel antroposenn. Setadir lepok kot limanite e laplanet inn konn enn baskilman. Kot laplanet inn deraye, nou kapav dir. E ki nou dan enn moman de linsertitid, ke se swa o nivo de lakriz ekolozik, ke se swa o nivo de lakriz klimatik. E sa lane la, inn enn lane spesial pou lansam limanite. Kot nou'nn viv enn bann pli gran pandemi ki limanite inn kone, nou kapav dir, enn bann premie pandemi osi de lantroposenn, de sa moman inportan, de sa moman de baskilman sosiete imenn e laplanet. Alor, nou pe lans sa liv la, CARES, nou enn tipti lasosiasion de bann aktivis, rezistans ek alternativ prinsipalman, e nou fer travay ledikasion politik, nou fer travay soutien a bann diferan mouvman, sindika, lorganizasion sosial, peser, bann mouvman alternativ, e tou, partou kot ena miz an mouvman, nou sey donn enn ti koudme ladan. E depi enpe letan, nou trouve ki lar okip enn plas inportan dan lamiz an mouvman d'enn pep, dan lamiz an mouvman pou latransformasion sosial, e aster nou apel li latransformasion sosio-ekolozik. E seki Stéphane inn prodwir, li kadre dan sa kontex la. Nou pe lans sa rekey dilistrasion la, li pa pou a vann. Li pou enn rekey dilistrasion ki nou pe ofer a tou dimoun ki vinn dan lansman. E nou pe osi ofer de kopi anplis pou ou ofer enn lot kopi a lezot dimoun. E nou kapav fer sa parski nou ena soutien depi Rosa Luxemburg Foundation. Rosa Luxemburg, se kikenn ki ti asasine o debi di siek dan Lalmagn e ki ena enn fondasion tre politik e ki soutenir sa bann travay la. E sa piblikasion la, li pou osi sirkile dan bann milie sindikal, bann milie asosiatif e bann milie artistik osi. Alor, se enn kado, hein, a tou bann dimoun Moris, pou nou reflesi lor sa moman inportan la, me atraver lar, reflesi lor sa kriz ekolozik, lor sa lepok de lantroposenn dan lekel nou finn rantre. Mo pa pou al tro long, nou pou ena plizier kamarad ki pou dir de trwa mo. E sirtou lezanfan. Kontan tou bann zanfan pe aprann. Kone mwa ase timid, me selman kan mo poz lor mo garson, mo pa pou timid. Mo apel Thérèse, e depi 43 an, mo ena enn garson ki apel Stéphane Villa. Alor, mo tann boukou, boukou de bonn soz lor li, me li ena bann ti lake osi, hein. Depi mo kone Stéphane, mo tann koz boukou lar, boukou so langazman, e dan, pa politik, me o nivo sosial, mo kapav dir Stéphane inn koumans depi son anfans. Kan Stéphane inn dekouver papie e kreyon, me la mo mizer inn koumanse. Tou bout papie, tou bout kreyon, e li kontan ti dir mwa, mo pe fer gribouyaz la. Oubien Stéphane inn dekouver, si li pran lamok ek baton, li kapav fer lamizik. E sa souvan ti enn problem ant li ek mwa, parski defwa, kan mwa mo anvi repoze, Stéphane anvi fer lamizik. E kan dir Stéphane, li tetu, kan li anvi fer enn zafer, se li anvi, e se zame li pou al akote. E kan li zenn mwa defwa, defwa mo ti travay lizinn, dan lizinn fer tapaz, masinn met tou loner, e Stéphane, ler li anvi. So frer, bann kamarad, so bann kouzin, zot pou al fer lamizik ar li, me enn moman li pou fatige, me Stéphane pa pou fatige. E enn zour mo telman fatige, inpe enerve, mo asiz dan lakour, mo mete dan lakaz, ek so bann lamok laba. E Stéphane, trankilman, ramas so sak, so linz, so bann zafer kot so matant, li dir so matant, mo vinn res kot ou, parski mo mama, bann gran dimoun, bann adilt, zot pa res zot kontan, anplis mo fer mo lamizik. Alor, li demenaze kot mwa. Me, par kont, malgre li ti ena so karakter, hein, si Stéphane kapav zordi kanmem fer so lavi dan enn manier, mo kapav dir, bien pozitif. Parski dan lavi, ou kapav rod larzan, rod enn pake zafer, me li, li fer so lavi, e dan enn manier ki vremem li dan lavi dezom e defam. Stéphane, kan li ti lekol, touletan so bann ansegnan dir, e so desin montre kelke soz. Touzour ti ena enn madam dir mwa, ankor so desin pa zete. Epi kan li ti koumans al lekol primer, fer segonn, trwaziem, sete bien parski bann profeser ti dir, li bien artis, hein, li bien artis. Me selman enn zafer, mo kapav dir zot, li ti ena so gran frer, mem lekol ki li. Normalman, ki nou fer, kan ena linz gran frer, pas ti frer, mo pa ti kapav fer sa parski enn zour Stéphane vini pena ledo, enn zour Stéphane vini pena lamans, enn zour Stéphane vini pena kol. Parski li telman kontan kamarad, zwe kamarad, e fis de lavi, viv. Me selman, par kont, li pa ti gagn kritik dan lekol. Me mo kapav dir Stéphane inn pas bann ti moman dir. Kan ti ant sinkiem, siziem, Stéphane, zot kone lontan ti ena bann konpetision, zanfan bizin klase. E pou profeser, paran met presion lor profeser, profeser met presion lor zanfan. E bann zanfan ki dan bann fobour, touzour, ziska mintnan, be koumsa, krwar ki zot pa kapav tir latet. Lerla, Stéphane, touzour mo ti gagn problem ar sa profeser la. Zame sinkiem, siziem, li pa ti pran, normalman, bann profeser donn leson, li pa ti kapav pran leson. Parski profeser la pa ti pe tro aksepte. Lerla, kan siziem, enn fami, enn kamarad ki met li. Me Stéphane, kan toultan mo dir li to zwe, to anvway WhatsApp, to kamarad, donk pou pase kanmem. Zot kone, alepok, 36, 38 mil anfan ti pe konpoze. Parski ena boukou eswe, vinn zwenn lot. Ler lexame CPE, rezilta vini, mo belser travay lopital. Li al get rezilta, li pase, li dir mwa, "To kone Stéphane inn sorti 500 kiksoz, 510, 515." Mo dir mo belser, to ti ankor pe dormi. Pa ti atann sa rezilta la. Me mo dir, Stéphanie enn dir, li kapav, ou pa kone, ou trouv li koumsa, ou pa kone ki li pe fer, me li kone ki li anvi. Kan li ti o kolez, kan mo dir zot, se martir sa, Stéphane fer desin. Mo ti ena de pies, zame mo rant ladan. Telman papie agos adrwat. E apre, li met lamizik rock. Ler mo al dir profeser, enn zour, kan ena open day, mo pe koz ar so profeser, mo le kone kouma li fer dan lekol. So profeser, ayo, li koumsa, "Madame, ne vous en faites pas, il va faire son chemin tranquillement." E mo dir, mo les li kouma li ete. E kan mo dir, to zenn mwa avek to lamizik rock, li dir mwa, mo pa kapav aprann san sa. Mo bizin aprann avek so lamizik rock. E Stéphane, zot kone, li ti kontan lamizik, so sanson fetis ki ti ete Red in Red. Li ale pandan dezane avek so Red in Red. Ziska li, e zot kone fatig mwa, hein, tout lazourne tape Red in Red, Red in Red. Ziska ki linn dekouver Cabrel, linn dekouver Kayane, linn dekouver lezot. Me Stéphane touzour, malgre tou sa, touzour, mem peti, hein, li ti kontan koz bann gran, e koz Che Guevara, Che Guevara, li ti kontan koz bann gran. E apre, kan Stéphane ti o kolez osi, se la osi linn aprann lamizik, hein, li bien, li preske lans li dan lamizik. Apre Stéphane, li, li zame, parski mo ti ena trwa zanfan e mo ti ena enn lot tifi, mo nies res avek mwa, sa fer kat. E Stéphane kone, zame li pa pou demann nanye. Sipa kot li gagn lagitar, enpe Katchak Charlie, li pou amene, li pou fer so lamizik. E Stéphane al kolez, li bizin computer. Be, mo bizin dir li atann, parski mo pa kapav aste deswit. Li aste de vie computer. Li amene, li dir mwa li fer enn computer batar. Se vre, li fer so computer batar. E so bann kamarad, bann pli zenn ki li, vinn aprann lor so computer batar. Parski omwin ena enn dimoun, asterla li travay, li kak. Touzour li dir, mo'nn aprann computer lor avek Stéphane, me zame li ti kone Stéphane computer batar sa.